Sian dia ma naeng haroro ni on? Olo do tompu Sabalaka. Bah. Tepuk tangan dulu dong buat Neon Venus. Wow. Horas. Ege, jalan. Godang ni jolma on ate. Angka anak ni ise ma naeng on. Nga leleng au sai ndang pajumpang dohot Bang Joni. Bang Joni, mana dia? Sahit ni on, unang ibereng on ihun. Termasuk juga tadi ada trio Si Dua Jabar, eh, Si Dua Jabar. Mardua Holong. Huingot holan dua na i. Ada juga trio Sumatera. Molo au termasuk vokal sian Pusuk Buhit do au. Selamat tahun baru ma di hita sude. Alai ndang hujalang dope ise do tuan rumah on, nga gimana? Apala na hasuhuton, ba sai mangkatai gabe so binoto na ise. Jadi do amang, anu lah masih senggola kita. Jadi na dua ma hasil perkembangbiakan. Molo hubereng sapotongan on, hera anak si Susun Beringin do on. Ndang songon anak ni halak an, si Susun Lapet pe ndang boi. Horas eda. Sian potongan ni eda on memang tingki terancam keuangannya. Horas. Jadi molo didokkon si Malvinas inna au ma i. Adong do mandokkon molo bereng hamu YouTube manang di CD. Ndang boru-boru au. Baoa do au. Ndang porsea hamu, ndada hamu. Es, kamera. Coba ambil dari atas. Pajonok, dia hitir-hitir roho. Dua satoru. Boha? Songon-songon ma, tak terpakai ho. Kalau mendingan dotong. Ibu tamu yang baru. Yos, yang cukup. Itongku ma jahit. Itongku, abangku sude tung. Marende ma hita. Na salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Secara buku logot tu. Na salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Apa imana sih? Na salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Na salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Na boha ro nang bayon rohangku. Na gabe sidi haporseaon ma malembuk i makna on rohangku kan. Alai tehe, biar na silap. Dilanjuthon hami do acara on. Ai diramoti au tong, tondingku dohot dagingkon secara buku logo hami tong. Ai diramoti ho tongtong tondingku dohot dagingku. Hape mana sih? Ai diramoti au tongtong tondingku dohot dagingku. Ai diramoti au tongtong tondingku dohot dagingku. Bea do au na sailaon, ture do pangalahoki. Bea do au na sailaon, ture do pangalahoki. Tong hutari ma imana. Na hebat molo pala boi hian mangkatai biang. Mungkin hita pe anggotana na mabiang nama presidenta. Alani aha? Hita jolo tabereng do jolma baru tatanda. Anggo biang pola ni anggo. Si Manurung, torina. Anggo muse, beh, robek Simorangkir. Pintor ibotoi. Apa leo modong ibereng. Jadi, untung ma ndang boi mangkatai biang. Anggo ndang selesai do hita. Alana biang pe ang, na godang biang na malo. Songon biang i Cina i. Naeng manuhor boroti ma mantong. Eta ma tu Panglong i Cina ninna, laho. Sahat di Panglong on, patibu hu halak on ro. Hape Panglong on buka jam 10, halak i ro jam 8. Tertutup do be tong, dilarang masuk. KUHP 551, solsol do. Eta ma mulak inna. Ah, paima jo. Ai adong do biang ni Cina on malo. Boi do sungkunon. Jam piga mantai buka. Kebetulan biangna on ikarenken i lambung pos satpam i, goarna si Ponni. Isungkun ma tong. Ponni, mana bapak, inna. Ro si Ponni on. I kamar, inna. Ibu juga di mana? Inna tu si Ponni on. Tong do i kamar, inna. Ngapain? Inna ni on tu si Ponni on. Torus Ponni on. Angka tusi tor metkel lo hamu sori. Apa inna loja do biang on. Perasaanmuna tor asing do. Jadi tarombo ni biang pe kabur ro. Alani aha? Hea do biang sai tangis-tangis mulak idapothon amakna. Asa laho imana tu donganna biang, lari sude biang on. Beh, na boha do nang au. Las olo be biang on mardongan tu au. Hape sama-sama biang do na rohana kan. Na boha do nang. Sadar ma biang on. Holan imana ma i huta i imbuluna lomak. Lainna i tipis. Mulak ma nion biang on. Idapothon ma amakna. Tor amakna on. Ai hatop ma ho amang mulak ho. Biasana jam 12 borngin ho mulak mardongan holi-holi, inna. Boti ho ma, asal gabung au tu donganku biang, sude lari, alani aha ro nang i, alani bulungkon do ra i. Holan au do i somba di bulu na tobal. Ho sandiri pe ninna omakku kandung, imbulum tipis. Jujur jo ho ma, ai ise do bapakku, inna. Nga ula mengkel be sude ngen tu sihalak on karo. Pintor ro nion omakna on. Na oto do songon ho, be isungkun ho tu au songon dia bohi ni bapakmu. Ai dia ma hubereng sanga bohi ni bapakmu. Ai au pe ibuat sampudi do, inna. Parsirang nami pe na hona lobong do, inna. Padalan-dalan ma tu san, bolongna mirip tu hona ungi ma i, inna. I ma taringot ni silsilah ni biang. Alai na laho tu son ia, Panganuruk. Nangkaningan di aha? Di dia do on? Agak tekongan on saotik. Pas au mambuat mobil, hei salah au do. Adong sampudi motor. Songon na bagak merek Kia. Ai motor ni Bang Joni Manurung do naeng on na rohangku. Hubereng. Daong, Joni Sinaga do. Sai klaksoni, pak, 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 inna. Ai tung sabar do ho na rohangku kan. Hulepan do dalanmu, pasti kinalusi. Hosa naeng i tekongan i di mana naeng manen. Holan adong otik dalan on, itor ro i ma digas imana. Ibuka imana kaca ni mobil on. Babi, inna tu au. Au kan iboto hamu orang yang beriman do au. Holan didokkon imana tu babi, hualusi, kau anaknya, ningku. Irimang-rimang imana ma i bagas rohana. Beh, hudokkon imana babi, idokkon imana au anakna. Molo anak ni babi ia, berarti bapakku dohot omakku nga dohot babi na rohana. I ma arti ni songon na tarsurat i, molo hita ilempar pake batu, kita lempar pake pisang. Alai sadihari ma ia mangalului pisang. Batu do na adong disi. Songon bahasa Batak mandok, tutuhi ma sai na bungkaonna do. Alai unang manutuhi jam 4 pagi, terganggu modom. Hona lobong gotong. Sai hupaihut-ihut nangkaningan na marende i Pak Manurung, aha nangkin i tahe. Bereng ma i do pitolonti hodongku na di balian i ninna i. Poda na uli. Adong dope tong mirip tusi. Asa anggiat ni on na dua on hasil perkembangbiakan on. Boi gabe anak pangalualuan, boi anak pangunsandean, dalam filosofi Batak, anak sijujung baringin. Unang gabe songon anak ni halak an, sijujung lampet pe ndang boi. Biasana molo endehon on, intor isumbang do. Alana adong do hata Batak mandok, martamba-tamba do pasu-pasu di angka jolma na mangalehon rohana tu angka parende. Sai mangaranapi do matangku dompak dolok. Sadia do haroro ni pasu-pasu na rohangku.